Үтүө күнүнэн эпиргэ Саха сирин информационный биэри күнүскү таһартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүү программа иитинэн тутуллар элбэх квартиралаах дьиэлэри үлэҕэ киллэриини бүгүн вице-премьер Дмитрий Садовников салайааччылаах мунньахха дьүүллэстилэр. Оҕо киһи быһыытынан үлэһит уонна тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр сыстарын туһугар Хаҥалас улууһугар иккис Дьөппөн орто оскуолатыгар агротехнологическай кылаас арыйдылар. Тойбохой түмэлигэр хорсун быһыытын иһин бойобуой Кыһыл Знамя уордьаннаах Ариан Игнатьев олоҕун хорсун быһыытын сырдатар быыстапка арылынна. Хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүү программа иитинэн тутуллар элбэх квартиралаах дьиэлэр үлэҕэ киллэриини бүгүн вице-премьер Дмитрий Садовников салайааччылаах мунньахха дьүүллэстилэр. Видео сибээс нөҥүө бэдэрээттээх тэрилтэлэр холбонон миэстэтигэр үлэ хайдах барарын, туох итэҕэһин, быһаҕаһын отчуоттаатылар. 2019-25 сылга хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан тутуулара саҕаламмыт эрээри уустуктардаах объектар бааллар. Онуоха сорох тутааччылар ылыммыт эбээһинэстэрин кыайан толорботтор. Мунньах түмүгүнэн хас биирдии эбиэккэ миэрэ ылылларын эттилэр, кэмигэр туттарыыга бэрэбиэркэ ыытыллыа, хонтуруол күүһүрүө. Кулун тутар маҥнайгы күнүттэн 15 миллионтан тахса Россия олохтооҕо Госуслуга портал нөҥүө кредиты ылыыга бэйэ бобуутун туруорбуттар. Бу билигин түөкүттэр албыннарыгар киирэн биэрииттэн харыстыыр көдьүүстээх миэрэ буолар. Кини көмөтүнэн түөкүттэр киһи тус дааннайдарын толору билэр да түгэннэригэр киһи билбэтинэн кини аатыгар кредиты иэһи ылыыттан харыстыыр. Балаҕан ый маҥнайгы күнүттэн Арассыыйаҕа нуорманы таһынан үлэлээһин, бириэмийэ, босуобуйа ааҕыытын быраабылатыгар уларыйыылар киириэхтэрэ. Ол курдук түүҥҥү смена иһин муҥутуур кыра эбии ааҕыы акылааттан эбэтэр чааһынан ааҕыллар тарыып ыстаапкатын 20 бырыһыаныгар тэҥнэһиэхтээх. Бу иннинэ үлэ биэрээччи иһинээҕи докумуоҥҥа олоҕуран кыра эбии төлөбүрү ааҕар этэ, билигин бу федеральнай ыстаапкаттан намыһах буолуо суохтаах. Ол эрэн үлэ биэрээччи ити төлөбүрү көрөн улаатыннарыан сөп. Киин куоракка «Три портрета миопии» научнай практическай конференция буолла. Тэрээһин сүрүн сыалынан харалҕан ыарыы сайдыытын чинчийии, эмтээһин, бигэ туруктаах буолуутугар саҥа ньымалары булуу, итиэннэ эмтээһини көрсөр ыарахаттары көннөрүү буолла. Конференцияҕа исписэлиистэр миопиялаах ыарыһахтары чопчу ханнык бырааһы ааһалларын ыйан-кэрдэн биэрэн эмтээһин боппуруостарын итиэннэ ыарыһахтарга медицинскэй көмө таһымын үрдэтии туһунан торумнаатылар. Тэрээһиҥҥэ республика аҕыс тахса исписэлииһэ кыттыыны ылла. Миопия буоллаҕына билигин аан дойдуга туоха биир биирдэстэрэ буолар улахан проблемаларыттан. Ол иһин буоллаҕына бүгүн Москваттан Голубев диэн кандидат наук кэллэ. Кини буоллаҕына интэриэһинэй баай буоллаҕына төрт чаастаах программалаах конференциялаах. Кинини кытта өссө быраас кэллилэр. Кинилэр буоллаҕына миопияны араас-араас өттүлэртэн ырытан биһиэхэ кэпсииллэр. Вот эти близорукость короларга даҕаны улахан дьоннорго даҕаны нарушает, нарушает качество жизни диэн аттанар. Ырааҕы куһаҕаннык көрөллөр, онон тойдоро буоллаҕына миопиялар улаатан иһэр буоллаҕына кэнники харахтара улахан уларыйылар таххаллар, ол уларыйылар буоллаҕына инвалидностька тириэрдиэхтэрин сөп. Ол иһин миопияҕа улаханнык болҕомтотун ууран үлэлиибит. Оҕо киһи быһыытынан үлэһит уонна тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр сыстарын туһугар Хаҥалас улууһугар бырааттыы Николаевтар ааттарынан иккис Дьөппөн орто оскуолатыгар агротехнологическай кылаас арыйдылар. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Дойдуну аһынан-үөлүнэн хааччыйыы национальнай бырайыактар чэрчилэринэн АПК кадрдара федеральнай барылы олоххо киллэрии быһыытынан агротехнологическай кластеры арыйыы соруга олоххо киирэр. Сүрүн инвесторынан Өктөөп үөн сылы сопхуос салайааччыта Ил Түмэн дьокутаата Тихон Искрябин буолла. Манна биһиэхэ кадрдары бэлэмниир программаҕа киирэммит бу республикаҕа бастакы класс буолар. Ону быйыл оттон үс оскуолаҕа аһыллыахтаах алта класс. Онтон бу биһи бүгүн бастакы бу аһыллыытын оҥордубут. Онтон үбүлээһинин биһи сопхуоспут оҥорду. Онно бу федеральнай программаҕа киирэммит ото Минсельхоз Минсельхоһу кытта бииргэ үлэлээммит бу кылааһы арыйдыбыт. Бырааттыы Николаевтар ааттарынан икки Дьөппөн орто оскуолата 2014 сыллаахтан агро хайысхалаах оскуола быһыытынан үлэлиир. Агротехнологическай кылаас оҕо тыа сирин үлэтигэр сыстарыгар, билиитэ-көрүүтэ кэҥииригэр, сатабыллаах буоларыгар анал тэриллэринэн толору хааччылыылаах. Бу кылаас аһыллыытыгар эмиэ критерийдардаах Программа быһыытынан, холобур, инвесторыҥ 30 километр радиус иһигэр баар буолуохтаах, оскуолаҥ капремонт барбыт буолуохтаах 5 сыл иһигэр уонна төрөппүттэр оттон сөбүлэһиилэрэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, тыа сиригэр оттон биирдии параллель буолла ити кылааспыт. Ол оннук уонна учууталларынан, кадрдарынан хааччыллыбыт буолуохтаах диэн. Ити критерийдэргэ төсөп түбэһэммит биһиги бу программаҕа киирбиппит. Киһи сэргиирэ диэн баҕалаах оҕолор бааллар. Манна сэттис уонна онус класстары оҕолоро үөрэниэхтэрэ. Бүгүн кинилэр ыаммытынан үүтү сэпэрээлэргэ эрийэн сүөгэй түһэрдилэр. Тута анал иһиккэ кутан хаппахтаан улахан ыалдьыттарыгар утары ууннулар. Үүппүт үс аҥаар барыһаннаах, онтон сүөгэйбит 70 барыһаннаах. Биһиги агро-класска киирбиппититтэн олус үөрдүбүт. Маннык дьарыктанарбытыттан интириэһинэй уонна инникитин үчүгэй буолуо дии саныыбын. Тыа сирэ олохпут силиһэ диэн мээнэҕэ этиллибэт. Агротехнологическай кылаас арыллан, тыа хаһаайыстыбатын кэскиллээх исписэлиистэрэ бэлэмнэниэхтэрэ. Оҕолор төрөөбүт дойдуларын таптыыр, үлэҕэ үөрүйэхтээх, билиилээх уонна сатабыллаах дьон буолан, улахан олоххо ситэн-хотон тахсыахтара. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Хатас нэһилиэгэр билиҥҥитэ 1100 тюрдан сүөһүнү, 800-тэн тахса сылгыны иитэллэр. Ону тэҥэ кыстатарга үс тыһыынчаттан тахса туоннаны оттуохтаахтар. Ол гынан баран үрдүк сирдэргэ аанньа от үүммэккэ, ол быыһыгар өрүскэ уу киирэн былааннарын аҥаарын эрэ булан олороллор. Хатас дьоно үксүн арыыга баран оттууллар, ити биллэн туран ночооттоох, бэрт эрэйдээх. Үүттэрин харчыта үксэ от үлэтигэр, техника саппааһыгар, оттугар баранар уонна эбии көмөтө суох хайдах оттоон, мастаан, кыстыкка киирэбит диэн олохтоохтор долгуйаллар. Сарсыарда түөттэн киэһэ охтуохтаргар диэри дьон үлэлиир дьаллар оттоон бу ити үүттэрин аҕалама сразу оттуу бардылар. Үүт субсидията олох эрэйинэн киирэр. Гармалаказавод биһиэхэ биэс ый мэлдьи быһа бэйэтин кредитинэн төлүү олорор биһитини өйдөөн. Онон баҕа санаабыт бу куорат салалтата өйдөөн бу көмө күүтэллэр. Үүтү биэрэ турар куораты хата олорор ынахтары хайдах кыстатарбыт оннук вопрос турар. Дьокуускай эргин сүүрбэ хаһаайыстыба оҕуруот аһын үүннэрэр, итинтэн биирдэстэрэ Алим хаһаайыстыба буолан, үүнүүттэн киин куоракка уонна хоту улуустарга ыытар. Биһиги устар бөлөхпүт хаһаайыстыба опыттаах агрономун көрүстэ. Харахларын тухары нэлэһийэр бааһынаҕа Алим хаһаайыстыба үүнүүтэ көҕөрөр оҕуруот аһын араас көрүҥүн уонна хортуоппуйу хаппыыстаны олордон сэбирдэхтэрэ тэллэйбит. Хаппыыстаны 38 гектар олордобут. Ранее хаппыыстабытын ото уже бу куоракка атыыга таһарбыппыт ыраатта. Төрдөнтөн тахса тонна уже ити куоракка атыылана турар хаппыыста үксэ биһиэнэ. Длительного хранения Коля сорт турар. Уонна мегатон диэн на засоление диэммит Центурион уонна Коля диэн на засоление хаппыыстаны үүннэр эбит. Ааһан эрэр сайыҥҥа сөрүүн халлаан туран үүнээйи тымныырҕаттан арай атырдьах ыйыгар итийэн хара көлөһүн тиллэр чинчилээх билигин күн өрүү-өрүү 200 киилэ томаты хомуйаллар, оҕурсуну сөптөөҕү быһаллар, сотору арбузтар ситэн атыыга ыытыахтара. Дьокуускай биир бөдөҥ хаһаайыстыбата Тулагы Киллэм нэһилиэгэр үлэлиир Арктикатааҕы эргиэн-логистика киинин кытта сөбүлэҥ уурсан хаппыыстаны, моркуобу, сүбүөкүлэни хоту улуустарга тиэрдиэҕэ. Кормовойга эмиэ киирсэбит. 35 гектар туохтаахпыт, эбиэстээхпит, оту үксэ хомуллан бүтэн турар. Туохтаан уонна сүөһүлэрдээхпит, сүөһүгэ ол турнепс диэн эмиэ эбии аһылыгы кыра да буоллар түөрт гектар олордобут. Билигин в основном сиэмэ сыанатыгар эбэт. Бу аҥардас бу көрөр бу бааһынабытыгар манна биһи атыылаһар сиэмэбит хаппыста сиэмэтигин ыараан мөлүйүөн курдук 900-тэн тахса тыһыынчаҕа биһи атыыластыбыт. Бааһынаҕа теплицаҕа үүнүүнү быстылар даҕаны наар батара охсоору өрөмөхсөллөр арай уурар хаһаанар тутуулаахтара буоллар өссө элбэҕи ыһыа олордуо этилэр. Хранилище туттарыыта буоллаҕына 32 сылга дылы бу куорат городской округ туохар былааныгар баар. Уонна теплица туттарыахпытын баҕарабыт разводочнай били рассада үүннэрэр теплай. Ол онно туохтааммыт ити туох опытын киллэттэрдибит. Уонна буоллаҕына баһылыкпыт бу местная администрациябыт туга Попов кэпсэтэр туохтары кытта транснефтгазтары кытта оччоҕуна газовай отопление буолуо этэ. Аны уонча хонугунан Алим хаһаайыстыбаҕа үлэһит үксүөҕэ. Ол иһигэр Марха оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна Дьокуускай дьоно хортуопуйу хостоһуохтара. Кинилэр көхтөөхтүк турунан 25 гектартан балаччаны ылыахтара. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Ньургун Старостин, Тулагы, Дьокуускай. Тойбохой түмэлигэр хорсун быһыытын иһин бойобуой Кыһыл Знамя уордьаннаах Ариан Игнатьев олоҕун, хорсун быһыытын сырдатар быыстапка аһылынна. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги корреспондеммыт Тускулаана Горохова, Кобельянова сырытта. Ариан Иванович Игнатьев диэн кими диэтэхпитинэ, үгүс киһи кини милиция легендата диэн хоруйдуоҕа. 1975 сыллаахха, олунньу ыйга, Алдантан ыар буруйу оҥорон куотан иһэр хэбилэниилээх бөлөҕү тохтоппут, төһө да улаханнык бааһырдар буруйдаахтары куоттарбатах дьоруой. Кини номоххо киирбит милиция үлэһитэ буолар. Сэттис кылаас эбитим дуу, алтыс кылаас эбитим дуу. Оччолорго хэттуон алта сыллаахха Кыым хаһыакка кини геройдуу быһыытын туһунан кини хаартыската баар этэ. Туох сирдээх герой хорсун киһини диэн оччотооҕу наһаа сөҕө санаан. Ол кэмтэн биэһон сыл ааста. Бэлиэ сылга бойобуой Кыһыл Знамя уордьаннаах Ариан Игнатьев туһунан кинигэ сүрэхтэннэ, куоракка уонна төрөөбүт дойдутугар Тойбохойго «Есть в жизни место подвигу» диэн быыстапка аһылынна. Бу ыарахан кэмнэргэ олорон ааспыт уонна оҥорбут подвигын дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрэр эдэр ыччакка саамай главнай тиийэрдэр курдук. Быыстапкаҕа кини оҕо сааһа, олоҕун ситиһиитэ, хорсун быһыыта, дьиэ кэргэнэ бэлиэ түгэннэр киэҥ көрүүгэ турдулар. Бу күн Ариан Иванович туһунан олус истиҥ ахтыы күнэ тэрилиннэ. Быыстапканы бастакыннан милиция бэтэрээннэрэ, полициялар уонна Тойбохой олохтоохторо көрдүлэр. Ариан Ивановичтыын бииргэ үлэлээбит буоламмын хандарата киэн туттабын. Кини наставнигынан кинини саныыбын, миин элбэх үөрэппитэ. Ото биһи бэйэбит Тойбохой буоларбыт быһыытынан билэбит уруккаттан. Ити хорсун оҥорбут хорсун быһыытыгар биһи хүгүрүйэбит. Улахан хүдү герой киһи олорон ааспыт диэн билэбит. Онно маннык тэрээһин буолбутуттан наһаа үөрэн турабыт. Хорсун быһыы био-онсун бэлиэтээн бу нэдиэлэҕэ полиция үлэһиттэригэр көрсүһүү тэриллиэҕэ. Тойбохойдооҕу музей руководствотын кытары көрсөммүт кэпсэттибит. Олору биһиги ис дьыала отделын коллективин кытары эдэр, эдэр сотрудниктары кытары көрсүһүннэрэн бу геройскай поступогы хайдах буолбутай, хайдах этэй диэҥҥэ барытын тиийэн кэпсииллэрин туһунан кэпсэттибит. Ийэ, Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар сөп түбэһэннэрин Ариан Игнатьев оҥорбут хорсун быһыытын умнумуохха уонна милиция легендатын үйэтитиэххэ. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар, Тойбохой. Күнүскү онуммут тинник, көрсүөххэ диэри.